He nui ngā papakāinga, nē? Ērā rēti e utungia ana ki, ki ngā kaunihera e mahi ana i te paku aha. Kia whakaaro tātou mō te rates thing, nē? Āe. Te kohinga o ngā rēti o ngā whenua Māori e noho nei. Te iwi katoa. Te iwi. Whakaaro, tō papakāinga i Te Tai Rāwhiti, Ōhinemutu i konei, i Rotorua nei, te Tuahiwi marae, he papakāinga tērā. He nui ngā papakāinga, nē? Ērā rēti e utungia ana ki, ki ngā kaunihera e mahi ana i te paku aha. Āe, kei te kite i te, i te pitomata o tērā whakaaro. Mehemea kei te utu rēti ko ngā kamupene Pākehā kei te utu rēti ki ngā iwi, ā, mā tēnā pūtea ka whakamahia hei whakatika i ngā rori, hei utu i ngā kamupene whakatika rori, i ngā kamupene whakatika paipa. Kei te kitea te circular economy e kōrerohia nei, nē? Ko te, āe, tino. Ki a au, anei te tino whakatinanatanga, nē, o tāku i kōrero nei, mēnā ka wātea, ka, ka ora mai tēnei kaupapa, kei roto i a tātou te, te haepapa kia whakaae. Ai. Ki te tuku i ō, i ō tātou rēti, nē, ki te iwi. He taupā, he taero nui tērā hei whakawhiti mā tātou.